Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz, hatete, tinan ne'e sei halo projetu konstrusaun irrigasaun boot tolu. Kona-ba orsamentu 2024, ita iha kona-ba infraestrutura, ne'e ita iha parte rua. Ida infraestrutura boot, ne'e mak bolu fundu infraestrutura, ida fali ki'ik ne'ebé iha fundu liñas ministeriais nian. Iha liñas ministeriais nian ne'e iha barak, iha kobre ba irrigasaun, iha pekuária nian, floresta nian, iha mós peska nian. I totál ne'e 6 milhões hanesan ne'e, ne'e ba orsamentu ne'ebé aloka ba kapitál dezenvolvimentu, ba ministériu, ba liñas ministeriais nian. Projetu ki'ik ne'ebé menus husi 1 milhão nian. Agora, kona-ba projetu boot ne'ebé liu 1 milhão, ne'e ita iha projetu boot tolu, ida maka irrigasaun Maliana 2, ida fali maka irrigasaun Watuá, iha Baucau, ida tan fali maka irrigasaun iha Irabere. Tolu ne'e mak boot, ne'ebé ami sei prosesa, atu prosesa ba iha Konsellu Ministru, depois ba iha SENA. Quer dizer, atu halo foun ka ou aman barang? Halo foun, tolu ne'e halo foun.